Mani bami ngazibini ke ezindabeni, molweni kuni apho ekhaya. Mzonsundo omhle, masijonge kaloku imozulu yakho ngokuhluka namhlanje, ngokunjalo kaloku ukuhamba kusuku phaya ngomso. Kodwa ke siqala kaloku ngokubandla phaya imvula yakho nomoya ngokuhlwa nje, khona ukusibekela kumandla kakhulu nje phantse zonke zangingqi ezigudla unxweme ngamandla, futhi isantya somoya siqatha phaa kumazantsi ePort St Johns, eMthatha, amazantsi futhi eTheku naphaya ko-Richards Bay. Qhubeke mbukelo omhle le meko futhi nangomso phaya ekuhambeni kosuku kusabanda futhi kusibekele mpela kulo lonke futhi nje la mmandla waphaya ephondweni laseMpumalanga, ngamandla wona ozinze phaya futhi KwaZulu Natal, kanti kusabanda mpela phaa koMabatho, apha engitheni Bloemfontein naphaya ke kwincam yephondo leMpuma Koloni. Amaqondo wakho kobushushu aphantsi ngokuhlwa nje, kusabanda kakhulu phaya eNorth West koMafikeng ngesithathu, Lephalale buyibe sisithandathu, Musina sisithoba, kanti kusabanda mpela phaya ePolokwane ngo-3, Phalaborwa ngu-7, kanti eMbopha ngo-9, Ermelo kuqathele kakhulu phaa kubande mpela ngokuhlwa nje ngo-2, Ladysmith kusabanda futhi ngo-1, ze kuthi phaya ePietermaritzburg kwincam yaKwaZulu Natal isengu-2, Richards Bay 11, kanti eThekwini ngu-10, Port St Johns 11, kuyabanda mpela mbukelo ozinze phaya eMthatha neziphaluka ngaye kaloku la 4, kwale Komani phaya eZibeleni ngu-1, zekuthi phaya eRhafu ibe sisithathu, phaya eBeaufort West kwintshona yelizwe sengu-11, Sutherland kubanda mpela phaa ngokuhlwa nje ngo-2, zekuthi phaa koVredendal ibe sisithandathu, Calvinia kwakhona kusabanda mpela namhlanje ngaye kaloku la 5. Ngomso emva komini benjenje phaa kwincam yonke nje yoMzantsi Afrika, phaa ko-DR ngu-21, Bloemfontein kwakhona isenguye futhi la 21, Vryburg 21, Mafikeng phaya eNorth West ngu-20, zekuthi phaya eLephalale ibuye kwakhona ke eMzontsundi ibe ngu-21, Musina Limpopo ngu-22, Polokwane 21, Phalaborwa kwakhona phaya ngu-21, sekuthi phaya eMbombela eMpumalanga ibe ngu-16, Ermelo ngu-15, Ladysmith phaya KwaZulu Natal ngu-20, Pietermaritzburg 23, Richards Bay kwakhona futhi nguye kaloku la 23, zaphi phaya eMthatha naphaa koPort St Johns kumnandi emva kubini ngomso phaya ngaphaya nje kwama-20, kodwa eRhafu 26, Beaufort West 25, kokugqibela phaya eSutherland 21, Kabela Dumo 23. Xesha lemyoli.